Membru Komisaun B Parlamentu Nasionál tenta mais posivel hodi responde preokupasaun ba nesesidade bee moos iha fronteira. Prezidente Komisaun B Parlamentár, Deputadu Domingos Augusto Decker hato'o preokupasaun ne'e liga ho membru Unidade Polísia Fronteira ne'ebé hasoru difikuldade kona-ba bee moos nian. Nune'e nia parte rekomenda ba governu, liuhusi Komandu Munisípiu no Ministériu Interiór, atu responde lalais preokupasaun husi membru UPF destakadu iha fronteira. Tanba tuir fiskalizasaun Komisaun B nian iha terrenu rekoñese, membru polísia destakadu fronteira hasoru difikuldade barak, inklui bee moos nian. Desde ke inísiu ami-nia mandatu, ami halo fiskalizasaun. Halo, espesialmente vizita de traballu. I, ao mesmo tempo, halo fiskalizasaun ba iha área fronteira, katak sira iha difikuldades barak duni. Ami-nia parte, depois de fiskalizasaun, ami halo ona relatóriu ba Ministériu kompetente, ba Ministériu Interiór, Komandu PNTL. Tanba ne'e mak kuandu preokupa kona-ba bee moos iha fronteira, ami fiar katak Komandu ho Ministériu responde daudaun kona-ba ami, tuir kapasidade orsamentu ne'ebé maka Ministériu ne'e rasik iha, hodi atende ne'e. Maibé rekoñese nafatin katak sira sei iha difikuldades. Tanba ne'e mak hanesan Prezidente Komisaun B ne'ebé responsabiliza ba área negósiu estranjeiru, defeza no seguransa, hakarak rekomenda nafatin ba Ministériu Interiór, ba tenta ho mais posivel oinsá atu bele mós difikuldades sira ne'ebé maka Komandu PNTL enfrenta. Liuliu sira iha parte ne'ebé ita-boot sira refere, atu nune'e bele responde sira-nia nesesidade. Ita hatene katak ita-nia PNTL sira servisu maka'as, sira nafatin iha vontade, prontu nafatin atu lansa knaar, maibé fasilidade ba sira nesesidade mós importante. Nia deklara, mezmu nesesidade balun responde ona husi ministériu kompetente, maibé kontinua tenta mais posivel liuhusi OJE 2026, bele responde hotu preokupasaun hirak-ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.